Весовая категория 79 килограммов. Бадиев Тумэн, Эршэ-Орд, Шадапов Буянто, Эршэ-Орд. Вот для этого веса приготовиться, вес 125 килограммов. Доржиев Данзан, Барголов Данил.